Pasèra sè bhunga kalabân maso' Ramadan, èharammaghi maso' naraka, artèna bhâkal maso' sowarghâ. Mè' ghâmpang ghâllu, ghâmpang, Ka'. Kèng sè bhunga ka maso' Ramadan nèka haram tadâ'. Buktèna, dhi'-bâri'na ghulâ bân sampèyan ghi' bulân Sa'ban, kapan la tangghâl saghâmè', apa sè ètanya'aghi ka rèng-orèng? Bilâ cocoghân kadhâ'â? Tao, Ka'. Bâdâ sè ngoca' Satto, bâdâ sè ngoca' Minggu. Sèttongnga nyambit. Engko' jhâ' bisa Rebbhu, èko. Anapa mè' sanèka? Sengka sè apasa'a. Èngghi napa èngghi? Bâdâ sè ngoca' polè, "Ta' iyâ, Lè'. Aslina engko' mon karo nasè' nomer tello', roko' sè paddhâng ka adâ'." Mon berrâ', sampè' mangkèn tadâ' orèng sè bhunga maso' ka pasa'an nèka, èngghi. Kabbhi ghulâ bân sampèyan kèra-pèkkèran. Iyâ buktèna, nantowaghi ru'yat bhâ ghulâ bân sampèyan, ajâwâbbhâ la cem-macem. Bilâ kèna ru'yat? Bilâ tangghâl sèttong? Tao, mon ta' ojhân Minggu, mon ojhân Sennèn, èko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru, dan ibu-ibu muslimat yang pada kesempatan sore hari ini juga hadir di tengah-tengah kita. Ngèrèng è parpanggiyân samangkèn kaulâ bân ajunan awali kalabân mojhi dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma kalabân taufik, hidayah, ma'unah, inayah. Insyaallah kasarengngan kalabân ridho Allah, samangkèn kaulâ bân ajunan ètakdir apolong alèngghi è tempat sè sanget molja, èngghi ka'dinto masjid. È acara sè sanget molja èngghi ka'dinto nga'-ngènga'è Nuzulul Qur'an. Bân asareng kalabân orèng-orèng sè èmolja'aghi Allah, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Insyaallah hal ka'dinto bhâkal dhâddhi tandhâ bahwa kaulâ bân ajunan bânnè coma è dhunnya bi' Allah bhâkal èpadhâddhi orèng molja, tapè sampè' ka akhèrat sadhâjâ sè hadir èpadhâddhi ahli-ahli sowarghâ. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto abhâkta kaulâ ajunan dhâri pettengnga budhu èghibâ ka terrang èlmo. Kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan bisa abhidhâ'aghi antara halal bân haram, antara hak bân batil, antara saè bân sè ta' saè. Kalabân rajâ pangarep, samoghâ sadhâjâ sè hadir è kasempadhân mangkèn tamaso' dhâri kalompo'-kalompo' sè kèngèng syafa'ah dhâri Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, ya mujibas sa'ilin. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, setiap nabbhi bân setiap ommat dhâri nabbhi sè ampon kadhingin, ka'dinto sareng Allah èparèngè ibâdâ sè anyama ibâdâ pasa. Tapè dhâri sadhâjâ ommat bân sadhâjâ nabbhi sè èparèngè ibâdâ pasa, ka'dinto coma ommat Nabbhi Muhammad bân Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sè èparèngè ibâdâ pasa Ramadan. Dhâddhi pasa makè la padâ carana, tapè ketika laèn bâkto bân fadilana, maka ka'dinto ta' padâ nilaiya mongghu ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasana ommat-ommat Nabbhi dhimèn, ka'dinto padâ saarè ta' adhâ'âr. Pasa Ramadan padâ. Cuman kaotama'an pasa sè lambâ' bân pasa bulân Ramadan ka'dinto kacèk ta' padâ. Mangkana, Nabi Allah Mosa alaihissalam ka'dinto toman anyo'on dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala terro dhâddhiyâ ommat Nabi Muhammad. Ponapa sè èarep sareng Nabi Mosa sampè' anyo'on ka Allah onto' èpadhâddhi ommat Nabi Muhammad? Ternyata pangaterrona Nabi Mosa ka'dinto kèng terro apasa'a è bulân Ramadan. Mangkèn nèka lho, terro apasa'a Ramadan mangkèn. Karna Nabi Mosa meskipun èparèngè ibâdâ pasa, ta' padâ nilaiya kalabân pasa Ramadan sè èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan ka'dinto ta' toman mènta, ta' toman nyo'on ka Allah onto' dhâddhi ommat Nabi Muhammad, tapè èpateppa' dhâddhi ommat Nabi Muhammad, dhâddhi ommat sè palèng molja. Ta' toman mènta, ta' toman nyo'on ka Allah ibâdâ sè molja akadhi Ramadan, tapè kaulâ bân ajunan kateppanan èparèngè ibâdâ sè anyama Ramadan. Samoghâ'â hal ka'dinto dhâddhiyâ lan-jhâlân kaontongan dâ' kaulâ ajunan. Manabi Nabbhi Mosa saos terro apasa è bulân Ramadan sakèng dâri moljâna, maka ta' bisa dipungkiri kaulâ bân ajunan termaso' orèng sè palèng molja karna bisa apasa è bulân Ramadan. Amin, Allahumma. Ta' osa apasa, Ka', è bulân Ramadan nèka, ghi' bulân Sa'ban. Sa'ban bâri' nè, Ramadan ghi' ta' maso', pasa'an ghi' ta' dâteng. Kèng kaulâ bân ajunan la bhunga polana sakejjhâ' aghi' Ramadan, bi' Kanjeng Nabi èjamin haram kolè'è nyeddhing ka apoy naraka. Ghi' lo' apasa, ghi' ta' maso' ka bulân Ramadan, ghi' bulân Sa'ban, kèng bhunga polana sakejjhâ' aghi' bhâkal pasa'an, èjamin bhâkal maso' sowarghâ. Kanjeng Nabi adhâbu, "Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran." Sèra sè bhunga kalabân maso'na bulân Ramadan, ghi' ta' apasa ghi'na, ghi' ta' dâpa' ka Ramadan, kèng bhunga polana sakejjhâ' aghi' bhâkal Ramadan, bi' Allah èharamaghi nyeddhing kolè'è dâ' apoy naraka. Ghâmpang napa ta' ghâmpang? Ghâmpang. Ghân bhunga saos ka Ramadan, nèka ampon èjamin maso' sowarghâ. Kèng sè bhunga ka Ramadan nèka tadâ'. Ongghuwân. Pasèra sè bhunga kalabân maso'na Ramadan, èharamaghi maso' naraka, artèna bhâkal maso' sowarghâ. Mè' ghâmpang ghâllu, ghâmpang, Ka'. Kèng sè bhunga ka maso'na Ramadan nèka haram tadâ'. Buktèna, dhi' bâri'na. Kaulâ bân sampèyan ghi' bulân Sa'ban, kapan la tangghâl 25, apa sè ètanya'aghi ka rèng-orèng? Bilâ cocoghân kadhâ'è? Tao, Ka'. Bâdâ sè ngoca' Satto, bâdâ sè ngoca' Minggu. Sèttongnga nyambit. Engko' jhâ' bisa Rebbhu, èko. Anapa mè' sanèka? Sengka sè apasa'a, Ka'. Èngghi napa èngghi? Bâdâ sè ngoca' polè, "Ta' iyâ, Lè'. Aslina engko' mon karo nasè' nomer 3, roko' sè paddhâng ka adâ', èko." Ghi' lo' apasa kaulâ bân sampèyan, la aromasa ta' nyaman ka pèkkèran, la tertekan ka adâ'. Mangkana patot Kanjeng Nabi adhâbu, "Kor bhunga ka Ramadan, èharamaghi maso' apoy naraka." Seakan-akan ghâmpang, tapè lakona berrâ', sampè' mangkèn tadâ' orèng sè bhunga maso' ka pasa'an nèka, èngghi. Kabbhi kaulâ bân sampèyan kèra pèkkèran. Iyâ buktèna, nantowaghi ru'yat bhâ kaulâ bân sampèyan ajâwâb bâlâ cem-macem. Bilâ kèna ru'yat? Bilâ tangghâl 1? Tao, mon ta' ojhân Minggu, mon ojhân Sennèn èko. Maksoddhâ napa? Sakèng dâri moljâna Ramadan, ghi' ta' maso' kèng bhunga saos ampon èjamin maso' sowarghâ. Kaulâ bân sampèyan mungkin ta' termaso' orèng sè bhunga kalabân Ramadan. Mungkin aromasa kèra pèkkèran maso' Ramadan. Tapè meskipun saka'dinto ghân apasana saos, mandhâr maso'a ka hadis, "Man shoma Ramadanan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Wa fi riwayah, "Wa ma ta'akhkhar." Pasèra orèng asemjhârân, pasèra orèng birungan sè apasa è bulân Ramadan, imanan, mè' apasa kèng iman ka Allah. Dhâddhi apasa kèng iman. Karna bâdâ orèng nèka apasa bânnè iman. Apasa, Ka'? Oh, iyâ, Lè', apasa. Mè' apasa, Ka'? Iyâ, jhâ' è roma adâ' sè atana'. Nèka nyamana apasa bânnè kèng iman. Wahtisaban, kèng ngarep ridhona Allah. Bâdâ orèng apasa nèka bânnè ngarep ridhona Allah, kèng ta' nyaman ka tatangghâ. Kèng ta' nyaman ka mattowa polana mantan anyar, akhèrra apasa kèya. Orèng sè apasa kèng marghâ iman. Orèng sè apasa kèng ngarep ridhona Allah. Kadhi napa ca'èpon Kanjeng Nabi? "Ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Dhusa dâri Ramadan lambâ' ka Ramadan mangkèn nèka bi' Allah èsapora. Amin, kote. Èwa du'aaghi cengngeng. Sè ta' tao jhâ' lapar. Makè kaulâ nyangghu kennyang bi' sampèyan. Sèra sè apasa è bulân Ramadan, dâri Ramadan lambâ' ka Ramadan mangkèn, dhusa nèka bi' Allah èsapora tadâ' sakalè. Amin. Wa fi riwayah, "Wa ma ta'akhkhar." Bânnè coma dâri pasa'an bâri' ka pasa'an mangkèn sè èsapora mon apasa nèka. "Wa ma ta'akhkhar," dâri pasa'an mangkèn ka pasa'an taon dâteng, ghi' ta' èkalako dhusana, kèng mon mangkèn apasa, la èsapora kaadâ'. Amin. Artèna kadhi napa? Ompama orèng bhirungan apasa mangkèn è Ramadan, ompama è bulân Molod ka'dinto pas sèdhâ, maka dâri mangkèn ka bulân Molod ka'dinto bi' Allah ampon èsapora dhusana tadâ' sakalè. Bâh, mè' amin, terro matè jhâlân Molod sampèyan. Maksoddhâ mandhâr bi' Allah èsapora'a kabbhi dhusana. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mangkana pasana nèka luar biasa. Bapak Ibu, nèka acarana Nuzulul Quran, ghi. Karena dhâggi' Kè Kholid Mahsus ka'dinto ca'èpon dialog interaktif. Dhâddhi dhâggi' atanya seputar masalah Quran dâ' ka Kè Kholid, dan kaulâ mangkèn sakejjhâ' abahasa masalah Ramadan ma' lè padâ èbahas. Dhâddhi dhâggi' Al-Quran ma' lè èbukka' sareng Kè Mahsus dan kaulâ sakejjhâ' abahasa masalah Ramadan. Dhâddhi ma' lè padâ èkaollè. È dâlem sèttong hadis qudsi, hadis qudsi ka'dinto Allah sè adhâbu, tapè ècarèta'aghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi ta' melalui Malaèkat Jibril, karna mon dhâbuna Allah sè melalui Malaèkat Jibril, nèka dhâddhi Quran, nèka dhâggi' sè bhâkal èbahasa. Manabi dhâbuna Allah sè ècarèta'aghi bi' Nabi Muhammad, bânnè melalui Malaèkat Jibril bân ta' ètolès è Quran, ka'dinto ènyamaè hadis qudsi. Ènyamaè hadis, polana Kanjeng Nabi sè adhâbu, ènyamaè qudsi, polana ka'dinto bânnè dâri Kanjeng Nabi, tapè aslina Allah sè adhâbu bi' Kanjeng Nabi èpadâpa'. Allah adhâbu saka'dinto. "Kullu amali ibni Adam lahu illa shauma, fa innahu li wa ana ajzi bihi." Sadhâjâ kalakowan Bani Adam ka'dinto èkaandi' Bani Adam, bân onto' Bani Adam. Sadhâjâ amalla manossa ka'dinto onto' manossa. "Illa shauma," kecuali pasa. "Fa innahu li," pasa nèka ca'èpon Allah, "li," onto' sèngko'. "Wa ana ajzi bihi," bân sèngko' sè bhâkal aberri' bâlessan dâ' ka ibadah pasa. Hadis ka'dinto, Bapak Ibu, èbahas sareng Asy-Syaikh Al-Hasan Masyad dalam kitab Is'afu Ahlil Iman. Coba, hadis nèka seakan-akan agak nè-bânnèyan, agak menjanggal hadis qudsi nèka. Allah adhâbu, "Ash-shaumu li wa ana ajzi bihi." Pasa jiyâ onto' sèngko', bân sèngko' sè malès. Mon èdhâbuwâghi sanèka, seakan-akan ka kaulâ bân sampèyan timbul pertanyaan, "Mè' èkabâlâ pasa onto' Allah? Kan makè bhâjâng onto' Allah, èngghi napa èngghi?" Sadhâjâ ibadah nèka onto' Allah, adâ' sè onto' orèng laèn. "Wa ana ajzi bihi," sèngko' sè bhâkal malès pasa jiyâ. Lha, mè' Allah bhâkal malès ibadah pasa, artèna mon pasa Allah sè malès. Kan makè la zakat sè malès ghânjhârânna Allah, bânnè sè laèn. Bhâjâng onto' Allah, sè malès ghânjhârânna Allah. Hajji onto' Allah, sè malès ghânjhârânna Allah. Anapa Allah mè' adhâbu, "Pasa jiyâ onto' engko', bân engko' sè malès pasa"? Bi' ulama èbahas, aponapa mè' pasa sè èsebbhut? Sakèng dâri istimewana pasa. Ponapa keistimewaanna pasa sampè' èako onto' Allah? Ca'èpon Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, ketika parkara nèka èako dhing Allah, nèka nonjhu'aghi parkara ka'dinto istimewa. Contona, Baitullah. Ka'bah èdhâbuwâghi romana Allah. Mè' èdhâbuwâghi romana Allah. Jhâ' Allah nèka ta' bhuto tempat. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', mè' èako dhing Allah. Baitullah nèka. Jhâ' sadhâjâ bhumè makè sè bâdâ è bhirungan nèka dhing Allah kabbhi. Kaulâ bân sampèyan kan karo ngènjhâm sakejjhâ'. Dhing Allah kabbhi bhumè nèka, mè' Ka'bah sè èako dhâlemma Allah. Sakèng moljâna Ka'bah sampè' èako dhâlemma Allah. Nèka sè partama. Nèka dhâbuna Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Sè nomer duwâ', aponapa pasa ka'dinto mè' èako bahwa onto' sèngko', pasa jiyâ onto' engko', padahal sadhâjâ ibadah onto' Allah. Mè' pasa èako onto' sèngko', mè' èako saka'dinto ca'èpon ulama sè Hasan Masyad, polana è dhâlem pasa ka'dinto, la yadkhuluhur riya, tong-sèttongnga ibadah sè ta' kamaso'an alemman nèka pasa. Orèng mon abhâjâng bisa alemman. Terro èalemma orèng, bhâjâng bisa. Mon ka masjid, ngangghuy surban. Mon ka masjid, ngangghuy jubah. Abhâjâng è bengko, sala ta' akoca'ana kaosan bâriyâ. È Durjan sè bâdâ rèya, Ka'. Mon è kanto lo' ngoca' ta' ko' èyambâ' molèna ko'. Dhâddhi, seakan-akan nampa'aghi kasaèyan è dhâlem ibadah sè laèn. Akaosan bâriyâ, sala è budi bâdâ bâcaan. Sè binè' sè ama'mum tèghâ kaloppaè maca Fatihah, bi' sè maca bâcaanna kaos è budi jâ. Kapana, "Allahu Akbar. Kecap manis cap Bango terbuat dari bahan-bahan pilihan," èko. Èbâca èpamarè. Lakèna la aruku', binèna pagghun jheng-manjheng, bingung. Anu ra aruku', Fatihah ghi' ta' maca. Kèng mon ta' aruku', sè lakè' la aruku'. È dâlem bab pasa, la yadkhuluhu riya, adâ' sè aleman. Apa-napa? Li'anna kullal ibadat bil harokat. Sadhâjâ ibadah ka'dinto ngangghuy ghulina bhâdhân. Mon pasa bhunten, abhâjâng, bhâdhân nèka aghuli, sehingga antara orèng sè abhâjâng bân sè ta' abhâjâng nèka laèn. Orèng sè abhâjâng bân orèng sè tèdung bhidhâ. Mangkana sè abhâjâng bisa saja aleman. Orèng sè hajji bân sè ta' hajji laèn. Sè hajji ka Mekka, sè ta' hajji bâdâ è kanto. Orèng sè azakat bân sè ta' azakat laèn. Sè azakat aberri', sè ta' azakat neng-enneng. Orèng sè ngajhi Qur'an bân sè ta' ngajhi laèn. Sè ngajhi akebbi' neggu' Qur'an, sè ta' ngajhi neggu' HP dung-tèdungan. Kèng mon pasa adâ' bhidhâna, Ka', antara sè apasa bân sè ta' apasa adâ' bhidhâna. Torè ghulâ atanya, mangkèn nèka sè hadir torè sè ta' apasa angka' tanangnga. Adâ' ghellem jhâng tako' ètemmo. Mon lo' ngangka' tanang sampèyan ta' kèra ètemmo jhâ' lo' apasa sampèyan. Sala sanèka paghi' jhâna ghellâ', jhân samar jhâ' ta' apasa. Enjâ' apasa kabbhi, Ka', nèka kèng conto. Ibadah pasa nèka adâ' sè tao orèng, sèra sè apasa, sèra sè ta' apasa. Ta' èpangghi. Oh, sè lempo sè ta' apasa, sè koros sè apasa. Ta' èpangghi, sè koros ampo ta' pas biyasana, Ka'. Karna biyasana adhâ'âr nèka bânnya'an sè koros bân sè lempo. Pasa nèka ta' èpangghi, mangkana polana pasa nèka ta' èpangghi aman dâri riyâ. Sè ju'-toju' apasa, sè tèdung apasa. Apasa nèka padâ essa, ngèdhing apasa essa, tèdung pasana essa. Mala mon tèmbhâng alako jhubâ' lebbi bhâghus tèdung bhâi. Karna naumus shaimi ibadah, tèdungnga orèng apasa nèka ibadah dâ' Allah. Kèng makè tèdungnga orèng apasa nèka ibadah, jhâ' pas tèdung kol 7 jâgâ kol 5. Mon pas jâgâ kol 5, makè kocèng ngoca', "Mon dâ' iyâ makè engko' kowat," èko. Ghulâ enga' ka dhâbuna Kè Mahfud Abdul Qadir Bhira. Beliau pernah menyatakan, "Benar, tidurnya orang berpuasa itu ibadah, tapi ibadahnya orang berpuasa bukan tidur." Èbâli'na polè. Benar, tidurnya orang berpuasa itu ibadah, tapi ibadahnya orang berpuasa bukan tidur. Kèng mon tèmbhâng alako jhubâ', tèdung saos, Ka'. Ongghuwân, pasa'an nèka istimewa. Setiap kalakowan bhâghus ètèkel 1000. Kalakowan sonnat èghânjhâr fardhu. Kalakowan fardhu ètèkel 70. Nèka tadâ' è lowar Ramadan. Sampèyan ghi' bhuru abhâjâng asar sakalèyan, nèka sampèyan padâ bân abhâjâng asar 70 kalè. Sampèyan ngajhi Al-Qur'an è lowar Ramadan, "Man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanah, wal hasanatu bi asyri amtsaliha." Orèng sè maca sèttong hurup ollè ghânjhârân 10, è dâlem Ramadan, 10 nèka ètèkel 1000. Mon ngajhi sampèyan du hurup, ollè ghânjhârân 20 è lowar Ramadan, è Ramadan ollè ghânjhârân 20.000. Mon pas bisa hatam sampèyan, bârâmpa ghânjhârânna? Bitong dhibi' ka kalkulator, mon ta' aleddhu' makè kalkulator, yâ. Èngghi napa èngghi? Kèng bi' ulama nèka lambâ' ècaraèn. È Ramadan nèka ngajhi ètèkel ghânjhârân 10.000. Mangkana è Ramadan nèka ngajhi ta' parlo bânnya', tapè parlo teppa'. Makè ngajhina bânnya' mon ta' teppa' èlaknat, tako' teppa' ka hadis, "Rubba qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anuh." Bânnya' orèng ngajhi, kèng makè la ngajhi bânnè ollè ghânjhârân èlaknat bi' Qur'anna. Anapa? Ngajhina kalèro, ta' teppa'. Mangkana è bulân Ramadan bi' orèng-orèng lambâ' ècaraè. Dâ' remma carana è Ramadan polana ghânjhârân ètèkel ma' lè ngajhi ta' kalèro? Akhèrra carana sistem darusan, sèttong maca 20 orèng sè nètènè. Mon la è 20-è ta' kèra kalèro. Sè penting, mon sala, èsala'aghi kodhu ghellem. Tor kadhâng bâdâ sè sala'aghi ta' endâ', polana sè nyala'aghi teppa' ka panakanna. "Wasari'u ila maghfiratin." Sala, tè. "Wasari'u ila maghfiratin." Neng-enneng rapa colo' jâ' ko'. Jâ' la karo rè'-kèrè' nyala'aghi rèng towa, engko' 30 taon ngajhi è Bhirungan, Cong. Ta' toman kalèro, Cong, ghi' nèko. Iyâ, mon ngajhi kadhibi' bhendher kabbhi. Mon rèng-bhâreng kan ètemmo. Dhâddhi è Ramadan nèka, mon bisa bânnya', pabânnya', kèng sè palèng parlo bânnè bânnya' tapè teppa'. Makè dhiddhi' kor teppa', bânnya' ghânjhârânna. Makè bânnya' mon kalèro, èlaknat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, darusan, kèng ghulâ messen setiap pangajiân, kèng makè la parlo ghânjhârân bânnya' sampèyan, darusan nèka jhâ' lem-malem, bâktowèn. Anapa sabâb? È Ramadan nèka pokol 3 jâgâ'â polè dhâggi'. Orèng asarè nèka cem-macem, Ka'. Bâdâ rèng asarè nèka ngèdhing monyè sekersek dhiddhi' pas ta' ngèdhâ. Bâdâ. Ngèdhing sekersek nèka langsung pas ta' ngèdhâ, bâdâ. Yâ bâdâ orèng nèka tèdung makè tèdung è bâbâna jidhur ètabbhu ta' ngèdhing. Bâdâ. Èngghi rèng tèdung nèka cem-macem. Bâdâ sè lekkas ngèdhing, bâdâ sè ta' lem. Ta' parcajâ tanya'aghi ka Embuk, mon Buk nèka kan rata-rata jâgâ kaadâ'. Tanya'aghi ka Embuk, "Buk, sampèyan mon nyâgâi lakèna sè ngasaor, kan lakèna sampèyan cem-macem, ta' èngghi? Bâdâ kèng kènèng seddhing, bâ langsung jâgâ." Bâdâ, Buk? Bâdâ. Bâdâ mon ta' dâgâi gurdut ta' jâgâ. Dhâddhi, mon ngajhi nè, orèngnga sè jâgâ maksoddhâ, Ka'. Nyangghu napa'ana bi' sampèyan. Dhâddhi ngajhi bulân Ramadan nèka jhâ' lem-malem, mon sampè' malem pas ganggu, teppa' ka orèng sè pan ngèdhing monyè rèng nyarèng ta' ngèdhâ pas terganggu. Maka nèka hokom sè palèng dhâmmang makro, mon agangguna sampè' sara hokom haram. Bânnè ca'èpon ghulâ. Nèka keterangan ètolès dâlem kètab Bughyatul Mustarsyidin. Ketika agangguna bânnya', maka hokomma ka'dinto haram. Bânnè ngajhina sè haram, agangguna sè haram ka orèng tèdung. Mangkana, ngajhi nèka mon kol 12 malem, nèka kodhu ambu. Mon ta' ambu, èntarè bi' sè towa. "Ambu, Cong, ambu, Cong. Kol 12." Arapa tè mon kol 12? Bâ, kol 12 jâ bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ'. Wah, iyâ, kol 12 kan jhârum lanjhâng persis è attassa jhârum pandâ', Ka', èngghi. Dhâddhi, mon la kol 12 malem, makè la ngajhi pa' lebura dâ' remma, mik attas patè'è, mik bâbâ. Oh, iyâ, ko. Iyâ, mangkè sè è attas matè, mon sè è bâbâ yâ odi', sè tèdung èghârâghuy dhâggi' èngghi. Sè è bâbâ buntu. Pramèla ka'dinto, nèka Ramadan. Sè partama, apa-napa mè' Ramadan nèka èako ibadah untuk Allah. La yadkhuluhur riya, Ramadan ka'dinto ta' èteppanè panyakèt riya. Apa-napa? Polana orèng ibadah pasa bân sè ta' ibadah nèka tadâ' bhidhâna. Sè tèdung bân sè ta' tèdung padâ apasa, tapè kan ta' ètemmo. Mon orèng abhâjâng bân ta' abhâjâng èpangghi bâdâ bhidhâna. Kèng mon apasa bân sè ta' apasa, nèka ta' èpangghi. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', anapa pasa nèka mè' ta' kamaso'an panyakèt riya? Pasana ka'dinto abhâreng. Kan apasana abhâreng kabbhi, mangkèn kan abhâreng. Dhâddhi alemma dâ' remma, alemma ka orèng dâ' remma, jhâ' orèng padâ apasa kèya. Mon orèng sè ta' abhâjâng ka sè abhâjâng bisa alemman, abâ' abhâjâng orèng bhunten. Mon mangkèn dâ' remma sè alemma, jhâ' dengan apasa kabbhi rèya. Èngghi napa èngghi? È Madhurâ nèka adâ' sè lo' apasa, apasa kabbhi. Sè apasa. Iyâ, mon sè ta' apasa. Iyâ, nyok sè terrèng binè' ka saka' dâteng bulân, kan ta' apasa. Mon è Jhâbâ, è Jhâbâ. Biyasa ngakan. Dân ghulâ bâri' dâri Kalimantan. Ebbuh. È terminal. Ketika ghulâ asalèn dâri Bandara Sèttong Soekarno ngallè ka bandara sè laèn. Biyasa, Ka', ta' apasa nèka biyasa. Ngakan nèka biyasa. Bârung nèka mokka' biyasa. Mon dâ' rèya nyowates ka bârâ' sampè' ka Tapang kan alhamdulillah, apa sa'nèka bârung notop kabbhi, ta' èngghi, Ka'? Notop. Mon ngakan lèbât èrèng maso' ka dâlem, lè. Yâ, bhunten kan saè nèka, Ka'. Bhunten, ghulâ ta' bhenderraghi rèng ta' apasa, bhunten. Kèng mon ta' apasa, ghi' tek-ngètek. Bârung mokka' nèka hokomma mon è pasa'an nèka hokomma haram. Tapè mon bârung kakanan ghi' rojhâk, nasè', kèng mon ajhuwâl sadhimè enten maghi mokka', karna sadhimè ta' èkakan langsung. Mon jhuwâl mercon ta' haram, tako' bi' sampèyan pas tokona totop kabbhi polana jhuwâlân haram. Sè haram nèka mon ajhuwâlân kakanan sè langsung èdhâ'âr. Ajhuwâl ès kol 11 haram. Jhuwâl ès kol 4 kan èndhâghi untuk maghrib nè parsiyapan. Ta' abhenderraghina orèng mokka' nasè', bhunten. Ta' abhenderraghina orèng ta' apasa. Kèng mon ajhuwâlân tapè ghi' ètotop, berarti nèka ghi' ngarghâi tarètan sè apasa, Ka'. Kèng mon ajhuwâlân tapè bârungnga ghi' ètotop, berarti nèka tek-ngètek sè ajhuwâlân. Mon tek-ngètek, berarti aromasa jhâ' abâ'na kalèro. Orèng kalèro, aromasa jhâ' abâ'na kalèro, nèka bhendher. Bânnè ajhuwâlân sè bhendher, aromasa kalèro nèka bhendher. Dhâggi' pas ajhuwâlân ètotop kabbhi sampèyan. Ngakan è bulân pasa nèka kalèro. Kèng mon ngakan ghi' tek-ngètek berarti ngarghâi tarètan sè apasa. Mon tek-ngètek sè ngakan berarti aromasa jhâ' abâ'na kalèro. Mè' aromasa jhâ' kalèro, yâ ngètek jâ. Orèng kalèro, aromasa jhâ' abâ'na kalèro, nèka bhendher, Ka'. Lebbi ghâmpang èberri' hidayah bi' Allah ètèmbhâng orèng alako ibadah, tapè aromasa jhâ' abâ'na lebbi bhâghus dâri orèng laèn. Mangkana ghulâ bân sampèyan ta' osa la-nyala'aghi orèng laèn. È bârung mangghi rèng adhâ'âr, tinggal jhâ' la-sala'aghi. Bisa saja ka sè dâteng dâri Jakarta ollè la-karè ngakan. Tako' abâ' sè abâ' jhubâ'aghi orèng, justru orèng sè maso' sowarghâ, abâ' sè apasana sè maso' naraka. Mandhâr bi' Allah padâ'â salamet, mandhâr bi' Allah padâ'â bhâjjhrâ, mandhâr bi' Allah padâ'â maso' sowarghâ. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon. Dhâddhi, setiap kalakowan ibadah ka'dinto, "As-shaumu li wa ana ajzi bihi." Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka la satengnga jam ghulâ. Nèka nunggu Kè Mahsus rabu. Mon Kè Mahsus rabu, dâlem bâkto sajjhâm. Bâdâ 10. Oh, berarti para' ka 11 mon 10 kira. Èngghi dântè', torè dântè' sambi reng-sareng. Dâk coba lagi ta' rabu, ghi sambi maos tahlil. Thank you, Kak. Allahumma sholli ala Muhammad. "As-shaumu li wa ana ajzi bihi." Pasa jiyâ untuk sèngko'. "Wa ana," bân sèngko', "ajzi bihi," sè aberri' bâlessan dâ' ka Ramadan. Kèng pamaso' dhimèn. Karna mon bâdâ sè aghuli nèka pidato nèka, entar ka sè aghuli kabbhi dina'aghi ghuli. Rèng, nèka dhimèn. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, aponapa pasa nèka mè' èako ka Allah, sementara ibadah kabbhi nèka untuk Allah, polana è dâlem bab masalah pasa ka'dinto, manossa ta' bisa alemman, ta' parlo panilaianna orèng, karna bi' orèng ta' èpangghi apasa bân ta' apasa nèka, kecuali kèng ngako. Ta' èpangghi. Sè nomer duwâ', apasa nèka areng-bhâreng. Mangkana, pasa ka'dinto untuk Allah. Manossa ka'dinto ta' kèra aromasa abâ' lebbi bhâghus dâri orèng è dâlem bab masalah pasa. Polana pasa ka'dinto ibadah sè samar, ta' èpangghi, ta' padâ bân ibadah sè laèn. Sè nomer duwâ', "Wa ana ajzi bihi," bân sèngko' sè bhâkal aberri' bâlessan dâ' ka pasa. Aponapa mè' Allah adhâbu, "Engko' bhâkal aberri' bâlessan ka ibadah pasa," sementara sadhâjâ ibadah sè males nèka Allah? Èdhâbuwâghi sareng ulama, Asy-Syeikh Hasan Masad, bahwa, "Li'anna kulla ibadat ya'lamun nas qadra ujurihim." Setiap ibadah, manossa nèka onèng kabbhi ghânjhârânna. Orèng maca Al-Qur'an sèttong hurup, èghânjhâr 10. Orèng abhâjâng fardhu, èghânjhâr 10. Orèng maotang, èberri' ghânjhâr 18. Sementara orèng asodako èberri' ghânjhârân 10. Nèka ghânjhârânna ampon ètantowaghi. Sementara ghânjhârânna pasa sampè' mangkèn orèng tadâ' onèng. Bârâmpa ghânjhârânna pasa saarè nèka? Adâ' orèng sè onèng ka ghânjhârânna pasa. Sengaja bi' Allah ta' èparèngè onèng, sakèng dâri istimewana ghânjhârânna pasa. Sadhâjâ ibadah sè laèn, ghânjhârânna èpangghi ollè bârâmpa ghulâ bân sampèyan. Sementara untuk pasa, tadâ' orèng sè onèng. Allah sè bhâkal aparèng. Bârâmpa bânnya'na, adâ' manossa sè onèng sampè' mangkèn. Bârâmpa bânnya'na, mangkana, "Wa ana ajzi bihi," sèngko' sè males pasa. Apa cangko' pasa jâ? Sehingga ajunan mangkèn sè maso' ka bulân Ramadan ka'dinto, insyaallah termaso' orèng-orèng sè istimewa bisa alaksana'aghi pasa Ramadan, bisa alaksana'aghi ibadah pasa Ramadan. Samoghâ kaulâ bân ajunan sareng Allah ibadah sè èkalako ka'dinto ètarèma. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Bân mandhâr sadhâjâ sè hadir èpadâ-padâ ka Ramadan taon dâteng. Amin. Bânnè coma sèttong Ramadan, tapè bisa ali-bâli Ramadan kaulâ bân ajunan bisa adâpa'. Amin, Allahumma. Bân polè Ramadan ka'dinto, Bapak Ibu, sebagai latihan. Ramadan ka'dinto madrasah. Ramadan ka'dinto pelajaran dâ' kaulâ ajunan. Manabi potra-potra kaulâ ajunan ka'dinto asakola èbâlâi è madrasah, èmolang bi' kèyaè. Kaulâ bân ajunan makè ta' asakola. Kaulâ bân sampèyan makè ta' ka madrasah. Kèng mon apasa è bulân Ramadan, kaulâ bân sampèyan ampon maso' ka sèttong pendidikan, karna Ramadan ka'dinto bâdâ pendidikan sè bisa èkollè bi' kaulâ ajunan. Ponapa pendidikan sè èkollè è Ramadan? Sè partama, tahrisul waqti. Ramadan ngajhâri dâ' kaulâ ajunan untuk ajâgâ bâkto. Kaulâ bân sampèyan è lowar Ramadan, jhârâng sè ajâgâ maghrib bân sobbhu rèya. Kèng mon Ramadan, sè èjâgâna sè anyama adzan maghrib. Nèka ghi napa ènggi? Èjâgâ ta' èjâgâ? Mon la dhâggi' pokol 5.30, sakejjhâ' nèko jhâm, sakejjhâ' nèko jhâm. Sampè' jhâm nyangghu kèng matè, polana ta' lem ajhâlân. Bânnè jhâm masih ta' ajhâlân, sè nèko jhâm lapar. Èngghi napa èngghi? Coba, mon salaèn Ramadan, è kamma ghulâ bân sampèyan nèko jhâm? Malarat, palèng kèng bâdâ acara mantan, tako undangan kalèp. Kèng bulân Ramadan ghulâ bân sampèyan ngastètè, kol 6 sakejjhâ' nèko jhâm, sobbhu sakejjhâ' nèko jhâm. Nèka pelajaran ka ghulâ bân sampèyan, ma'lè ghulâ bân sampèyan sabulân èajhâri ajâgâ bâkto, 11 bulân ma'lè èkalako ajâgâ bâkto. Bâkto napa sè èjâgâ? Torè bhândhingngaghi. Adzan maghrib bân adzan sobbhu nèka bâktona ampon ètantowaghi. Maghrib kol 6 istiwa. Sobbhu kol 5 korang saparapat istiwa. Nèka bâktona ta' kèra èobâ. Kèng makè la bâktona la ètantowaghi, ghulâ bân sampèyan èjhelling tho, èjâgâ tho. Adzan, yâ, adzan, yâ. Atanya tho cè' èjâgâna, padahal bâktona ètantowaghi. Ma'lè ghulâ bân sampèyan ngen-ngangen bân aromasa. Mon adzan bhâi bâktona ètantowaghi, èjâgâ. Kapentinganna kèng karo ngakana. Napa-napa polè matè sè bâktona ta' ètantowaghi. Sementara matè nèka mon kadhung dâpa' bânnè urusan ngakan ta' ngakan, tapè urusan salamet ta' salamet. Jelas? Èbâli'na polè, tè. Mon urusan untuk adhâ'âr saos ghulâ bân sampèyan ajâgâ bâkto maghrib, ètanya'aghi, bi-lebbi lampu matè, ghâjâ' bân sibuk mon lampu matè padâ rèng adzan. Padahal kaparlowanna coma ngakana. Kadhi napa ghulâ bân sampèyan ta' ajâgâ bâktona matè, sementara bâktona matè ka'dinto ta' ètantowaghi? Napa dhâggi' ghulâ bân sampèyan sèdhâ? Napa dâpa' ka lagghu'? Napa dâpa' ka tellasan? Mè' nang-tennang ghulâ bân sampèyan, sementara bâktona ka'dinto ta' ètantowaghi. Kam min sahihin mata bi ghairi illah. Bânnya' orèng bârâs matè tadâ' marghâna. Bânnya' napa ta' bânnya'? Ta' sakè' matè. Nyandhâ' entar ka binèna tatangghâna. "Bu, sakè' apa lakèna, Bu? Jhâ' rèng ta' èkèdhing bârâ sakè' mè' ro-moro matè. Jhâ' ghellâ' koca'na ghi' bâdâ è pasar Ketapang. Sakè' apa?" Nyambit sè binè', "Ta' sakè', Lè', tang lakè, Lè', ta' sakè'. Jhâ' rèng kan malem ghi' odi', Lè', èko." Iyâ kan sè matè ghellâ' ghi' lagghu rè, Ka'. "Odi', Lè', malem jhâ' mala ghi' odi' du kalè, Lè', èko." Kam min sahihin mata bi ghairi illah. Wa kam min alilin 'asya hinan minad dahr. Bân bânnya' orèng sakè' sara, ètè'-dântè' ta' lem matè. Bâdâ napa tadâ'? Jhâ' cekkel, Ka'. Torot ghu'-lagghu' la matè dhibi', jâ. La ghulâ bân sampèyan mè' aromasa aman mangkèn. Matè, ta' adântè' towa. Matè, ta' adântè' sakè'. Adâ' hubunganna matè kalabân towa. Adâ' hubunganna matè kalabân sakè'. Bânnya' sè ngodâ matè kaadâ', bânnya' sè towa ta' lem matè. Ghulâ andi' tatangghâ sampè' omor 135. Ta' lem matè, sampè' mon nemmo orèng èpèkol ro ngoca', "Bilâ ko' sè èpèkol kadâ' èko." Dâgghâ terro matè yâ nè. Kèng matè ri'-bâri', matè ghi' bulân Syawal nèka teppa'na panyakèt corona. Kèng mon ghi' odi', setiap nemmo orèng matè, nèka ngoca', "Bilâ ko' sè èpèkol." Ghulâ sampè' mèkkèr, "Enjâ' embarè mè' terro matè yâ, cang ghulâ. Kèr-pèkkèr bi' ghulâ mè' ta' terro matè yâ, Ka'." Omor 135. Nèko TV mata rabung la. Ngakan ko' sapè ta' èdhi'. Jhâ' la ko' sapè èpamaso' èkaèlè, kaèlè, kaèlè, pakalowar paghun bungkol ko' sapè. Jhâ' la ko' sapè èsepsep. Apa èkalako? Tèdung ta' lem ngèdhâng ronyo kabbhi. Entara ka babinè' setrumma tadâ'. Yâ kan? Yâ kan tadâ' mon tadâ' setrumma kan. Palakè' ngoca' ka babinè', "Iyâ, Tè, makè talpettaghi mèlo bisa èko." Nangghing abhâjâng. Nangghing apasa. Mè' ta' terro matè, kèr-pèkkèr. Ongghuwân sampè' terro matè, kompoyya la matè kabbhi nèko. Bânnya' matè kompoyya, pèyo' ong. Jhâ' ghulâ insyaallah mon Kè Nawawi nèka onèng. Nyamana Bâ Badriyah. Bâ Badriyah lakè' nèka. Nèka lakar sampè' dâgghâ ngoca' terro matè. Dhâddhi, matè nèka ta' bisa, Ka'. Ta' bisa èkèr-pèkkèr. Sè jelas kaulâ bân sampèyan matè. Bâktona. Lha, bâkto nèka sè ta' onèng. Mon pas bâktona la èpangghi jhâ' kol 6 ètè'-dântè' ènya'-tanya'aghi, èkapentèng, èkaparlo kèng coma urusan ngakan. Kadhi napa masalah patè kaulâ bân sampèyan mè' ta' èkapentèng sementara bâktona ta' èkabâlâ, na' jhâ' korang 10 taon, jhâ' korang saarè. Bân bânnè urusan ngakan matè nè, untuk urusan salamet bân ta' salamet. Mandhâr bi' Allah bisa ngastètè ka bâkto. Amin. Kaulâ bân sampèyan sadhâjâ nèka pastè matè. Pastè matè. Kèng bâktona ta' èpangghi. Sèra sè matè kaadâ' ta' èpangghi. Polana matè nèka ta' urusan kalabân towa, ta' urusan kalabân sakè'. Ta' kodhu towa, ta' kodhu sakè'. Sèra sè matè kaadâ' ta' èpangghi. Sè jelas bhâkal sèdhâ. Bâktona ta' onèng. Napa ajunan sè rabu nèka sèdhâ kaadâ'? Kaulâ matè sè budiyân. Otabâ sabhâligghâ, kaulâ Sè matè sè budiyân. Dâ' remma sè cocok, Bu'? Engko' matè dâ'-adâ' dâ', yâ. Moto pa' karè ngapa dinna' rèya? Yonjhâng-yonjhâng dâ' pa' dâ' enna' èpatè'ana. Arame ta' ècekkel paombher bhâi ghellâ' ko'. Mandhâr bâdâ lanjhâng omor, Ka'. Ramadan ngajhâri kaulâ bân sampèyan ala tahrisil waqti, ajâgâ bâkto. Ghi' lagghu sobbhu kassa. Kaulâ bân sampèyan ajâgâ tako' imsak, talembhâs tako' sampè' adzan. Padahal sè èkaparlo kèng ghi' terro aroko'a. Ghi' abit imsak, yâ, ghi' abit sobbhu. Arame akandhâ bâkto malolo. Polana ghi' terro aroko'a. Mangkana bi' ulama akhèrra èberri'in dzikir-dzikir sè nonjhu'aghi para adzanna, akadhi tarahim, "Shalatu wassalamu alaik, ya basyiral huda." Apa-napa mè' èberri' dzikir kadhi nèka? Ma'lè aromasa. Oh, para'. Berarti sè ghi' ta' ngènom, dhuli ngènom, sè ghi' ta' aniyat, dhuli. Sallallahu alaik wa ala alika wa ashabika ajma'in. Bisa lontar panyeggu maurip, ah, ngakan dhi kènè'. Mangkana pas èpettè' sè nyama sholawat nida. Nèka nyamana sholawat nida, Ka'. Kèng bi' rèng Birungan pas èghâbây Lik Mu'allik. Nemmo dimma Lik Mu'allik, yâ. Sholawat nida, jhâ' rèng kaulâ bân sampèyan nèka mon nyama-nyamaè pas èkala' ghâmpang, ah. Ri'-bâri'eng è Sokobâna nèka bâdâ angèn, nyamana angèn puting beliung. È tasè' angèn aènter sampè' roma atal-talan. Bi' orèng seppo kona, angèn nèka ènyamaè angèn bâlâ. Bâlâ nèka musibah otabâ bâlâi, ènyamaè angèn bâlâ. Mè' ènyamaè angèn bâlâ, polana mon teppa'na angèn nèka makè la kandhâng rempa', makè roma rempa', ènyamaè angèn bâlâ. Bi' orèng towa lambâ'. Polana angèn nèka sè bâdâ'â rang-rang, lo' bân bulân, 2 taon sakalèyan, 3 taon. Akhèrra bi' orèng lambâ' ènyamaè angèn bâlâ taonan. Bi' rèng Birungan pas èghâbây la'-pala' taon. Jhâ' ghellâ' kakè, Bu'. Mon ta' teppa' kèdhing dhibi' dâ' iyâ rèya. Apa la'-pala' taon jiyâ? Bânnè la'-pala' taon, la'-bâlâ' taon. Angèn bâlâ' taonan nyamana. Yâ bâlâ'-pala' taon. Ongghu lagghu' mon ta' nemmo nyama makè lèr-pèlèr taon èpasang è dinna'. Dhâddhi, bânnè Lik Mu'allik sholawat nida nèka. Akhèrra kaulâ bân sampèyan bisa siap. Oh, berarti mon la, "Shalatu wassalamu alaik." Ah, nèka langkong saè, ta' osa adhâ'âr, ta' osa ngènom, ampon bersè, berarti ampon para' dâ' ka sobbhu. Mon è Jhâbâ, laèn. È Jhâbâ bânnè nèka sè èpettè'. Uripè ayem. Rumongso aman, dunungi roso, tandho yen iman. Sabar narimo, najan pas-pasan. Bâdâ napa tadâ', Kè? La aongghu makè ta' tao lè kasmarè, tè. La anggep. Karena gimana adâna nèka sè èpettè'? Sampang, Kaju'. Kapan adâna laèn sè èpettè'. Mon bulân pasa nèka kapan para' adâna Isya, sè èpettè' laèn polè mon Sampang, Kaju'. Insyaallah makè sampèyan toman mèreng. Sè nèka sè èpettè'. Asma Allah sè asèpat bellas tor asè. Kaulâ mojhi kodhu ngangghuy atè sè bersè. Bâdâ ghi. Sè marosak pasa bâdâ 10 bârna. Nomer sèttong kamaso'an bâng-lobângnga. Ongghu, ongghu pèrèngngaghi mon ta' parcajâ sampèyan. Ana mè' parlo èpettè' sholawat kadhi ka'dinto sabellum adzan, sebagai paènga' ma'lè para' bâkto adzan kaulâ bân ajunan onèng, karna mon è bulân Ramadan kaulâ bân sampèyan tahrisul waqt, ajâgâ bâkto. Mandhâr kaulâ bân sampèyan sè ajâgâ bâkto è Ramadan bisa èamallaghi samalèn Ramadan. Mon mangkèn ajâgâ bâkto kèng onto' adhâ'âr, samalèn Ramadan torè jâgâ bâkto kalabân ibâdâ, tako' kaulâ bân sampèyan sèdhâ dâlem kabâdâ'ân ma'siyat dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr pendidikan Ramadan sè partama nèka bisa èamallaghi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pon. Nèka pendidikan Ramadan sè partama. Pendidikan Ramadan sè nomer dua, pendidikan napa sè èkollè bi' kaulâ sampèyan? Sè nomer dua, at-tahris 'alal iman. Ajâgâ bân ngokowaghi iman dâ' Ghustè. Ramadan nèka ibadah, kaulâ bân sampèyan nèka èajhâri parcajâ dâ' ka Allah. Torè, mon ta' parcajâ buktèyaghi. Ajunan ghi' bhuru sholat berjamaah asar, ènggi? Sebelum sholat berjamaah asar, panjhennengngan ghi' bhuru nèka audhu è jeddhing, ènggi? Sebelum audhu sampèyan amor-kemmor ghâllu, ènggi napa ènggi? Ta' amor-kemmor? Pasa'an ghi. Umpama amor-kemmor sampèyan. Sebelum audhu sampèyan amor-kemmor. Empèyan ketika amor-kemmor sebelum audhu, jhâ' sakènga bi' sampèyan aèng nèka saparo èghâlunyo', saparo èola'aghi. Napa-napa polè Bapa' Kapolsek. Kancana sè audhu bâdâ è jeddhing sampèyan ta' kèra onèng. Jhâ' sampèyan ngèco' aèng. Ènggi napa ènggi? Ènggi napa ènggi? Pon, bu-ibu nèka mon amassa' bhuka. Bu-ibu nèka mon amassa' bhuka. Ketika èghâlluy, èghâlluy, èberri' bujâ, èberri' micin, nèka biyasana pas ngala' sasèndhok èsabâ' ka tanang pas ècèpcèp. Marè ècèpcèp èpangghi jhâ' korang accèn pas èola'aghi polè. Apa-napa mè' èola'aghi? Jhâ' sakènga bi' ibu nèka ta' èola'aghi, langsung èghâlunyo' sè ècèpcèp nèka. Napa-napa polè tatangghâ. Lakèna sè bâdâ è amper nèngghu TV ta' kèra onèng jhâ' binèna ngèco' jhuko' è dâpor. Jhâ' binèna ngèco' kowa ta' kèra onèng. Arapa mè' ta' èkalako, Ka'? Arapa bi' embu' nèka ghi' pagghun ècopa'aghi tako' bhâtal, pagghun ècopa'aghi polè. Sampèyan sè amor-kemmor èpakalowar kabbhi, padahal makè èkèco'a, makè èghâlunyo'a ta' kèra bâdâ orèng tao. Arapa sampèyan mè' tè-ngatè ghâllu? Jhâ' adâ' orèng tao. Sampèyan sadar, tatangghâ ta' tao, lakè ta' tao, tapè Allah onèng dâ' kaulâ panjhennengngan molaè dâri sobbhu sampè' ka adzan maghrib. Makè tadâ' orèng tao, makè tadâ' orèng ajhelling, kaulâ bân sampèyan pagghun ajâgâ èsoro ngènom ta' endâ'. Padahal jhâ' ngènoma bisa. Nolè kaulâ bân sampèyan neng-enneng kadhibi', aramè' ta' ngèco'. Kaulâ bân sampèyan sadar, tatangghâ ta' tao, lakè ta' tao, tapè Allah ngaonèngè. Pasana kaulâ bân sampèyan èpabhâtal bi' Allah mon kaulâ bân sampèyan ngakan, mon kaulâ bân sampèyan ngènom. Iman napa ta' iman nyamana nèka? Lah, kaulâ bân sampèyan terkadang kan ghellem bhâghus ketika èjâgâ. Ghellem saè ketika bâdâ orèng, ketika kadhibi' biyasana ta' bhâghus. Asapèdaan, sala ta' helman goncèng tello', dâpa' ka Sampang lampu mèra nerobos, saamponna nerobos bi' polisi, "Pèngghir, Mas, pèngghir, pèngghir." Ka pèngghir. Ètanya'aghi bi' polisi, "Sampèyan mè' nerobos, sampèyan kèng ta' onèng ghi' carana asapèdaan?" "Onèng, Pak." "Sampèyan onèng peraturan sapèdaan?" "Onèng, Pak." "Sampèyan onèng jhâ' mon lampu mèra kodhu ambu?" "Onèng, Pak." "Sampèyan onèng è kanto lampu mèra?" "Onèng, Pak." "Mè' narabâs?" "Kaulâ ta' onèng jhâ' bâdâ sampèyan, Pak." Napa artèna? Terkadang kaulâ bân panjhennengngan bhâghus ketika bâdâ sè ajâgâ, tapè ta' bhâghus ketika tadâ' sè ajâgâ. Kèng mon è Ramadan, kaulâ bân sampèyan bâdâ orèng tadâ' orèng, bhunten tadâ' sè ngènom. Bâdâ tatangghâ tadâ' tatangghâ, adâ' sè adhâ'âr. Anamè pè ta' adhâ'âr kaulâ bân sampèyan. Jhâ' rèngan saarè kaulâ bân sampèyan neng-enneng kadhibi'. Kaulâ bân sampèyan yakin bâdâ Allah sè ajâgâ kaulâ bân sampèyan. Tatangghâ ta' tao, lakè ta' tao, binè ta' ngatèla', kèng Allah onèng. Ramadan ngajhâri iman. Mon iman è Ramadan nèka èjâgâ salama sataon, insyaallah kaulâ bân sampèyan saè, Ka'. Ghuna'aghi Syawal nèka. Artèna, bâdâ orèng tadâ' orèng, pala ngarè', mon bânnè rebbhâna dhibi' jhâ' arè'. Mon bâdâ orèng ngarè' rebbhâna dhibi', kapan tadâ' orèng ngallè ka tabun attas. Rebbhâna tatangghâ sè èpatadâ'. Nèka kan nyamana ta' aromasa jhâ' bi' Allah ètengalè. Torè amallaghi dhing Ramadan nèka la, bâdâ orèng tadâ' orèng, mon ka dhing orèng torè jhâ' la'-ngala'. Tor kadhâng bâdâ patakotenna, la bâdâ patakotenna ghi' iyâ arè' èpaghemmen. Bi' tatangghâna èbâlâi, "Jhâ' arè', Ka'. Ajâ bâdâ patakotenna, Ka'. Mon bâdâ patakotenna jhâ' ta' ollè arè'. Mon iyâ arè' hokomma haram." Ghi' alabân. Yâ sè haram ta' mon èkakan engko', Cong, jhâ' èkakana sapè, ko'. Mon èkakan sapè ta' haram, sapè ta' maso' naraka. Pan lempo juwâl. Samoghâ iman ka'dinto bisa èamallaghi. Bânnè coma ketika apasa tok kaulâ bân sampèyan iman, tapè marèna pasa 11 bulân ngamallaghi aromasa èjâgâ Allah. Bâdâ orèng tadâ' orèng, pagghun bhâghus. Bâdâ orèng tadâ' orèng kaulâ bân sampèyan pagghun dâlem kabâdâ'ân saè bân dâlem kabâdâ'ân istiqomah. Amin. Allahumma amin. Allahumma. Pon, sè nomer tello', sè terakhir ya, Ka'. Pas marè pèssèna ya. Èbâlina polè. Sè partama, Ramadan ka'dinto alatè kaulâ bân sampèyan ajâgâ wakto. Ramadan sè nomer duwâ', ajâgâ kaulâ bân sampèyan, alatè kaulâ bân sampèyan untuk makowat iman, aromasa jhâ' abâ' salalu ètengalè sareng Allah. Sè nomer tello', Ramadan ajâgâ, Ramadan alatè dâ' kaulâ ajunan untuk sabbhâr. Ketika apasa kaulâ bân sampèyan sabbhâr napa ta' sabbhâr? Sabbhâr dâri ponapa? Mon è lowar Ramadan, kaulâ bân sampèyan sabbhâr dhâri parkara haram. Makè terro mon dhing orèng èjâ-kajâ. Haram. Kèng polana kaulâ bân sampèyan nèka tako' ka Allah, makè haram terro èjâ-kajâ ètahan. È bulân Ramadan bânnè sabbhâr dhâri parkara haram, jhung hebatan polè sabbhâr dhâri parkara halal. Halal, kèng mon bânnè bâktona ètahan bi' kaulâ sampèyan. Napa-napa polè haram. Nasè', nasè'èng dhibi', aèng, dhing dhibi', mellè ngangghuy pèssè dhibi', kèng mon ghi' ta' adân maghrib makè dhing dhibi' ta' èkakan. Makè la dhing dhibi', kèng mon ghi' ta' adân maghrib ta' èli-ghuli. Nèka nyamana nahan sabbhâr dhâri parkara halal sè bânnè bâktona. Halal, kèng mon bânnè bâktona èjâ-kajâ. Napa-napa polè parkara haram, tanto jhung ta' èkala'an bi' orèng sè apasa. Halal saos mon bânnè bâktona ètahan sampè' dâpa' ka bâktona adân maghrib. Nèka pelajaran è bulân Ramadan. Mangkana ca'èpon penyanyi, "Kakanan halal marèna maghrib, ènoman halal marèna, wa'-buwa'an halal marèna, sampè' binè halal marèna." Marèna tarawih, Lè'. Sampèyan mon ta' tao jhâ' nyambit rapa. Yâ, marèna maghrib dâ' remma. Tello' nèka mandhâr bisa èamallaghi. Sè partama, ajâgâ bâkto. Nèka Ramadan sè èajhârraghi dâ' kaulâ ajunan. Sè nomer duwâ', makowat iman. Sè nomer tello', ponapa pelajaran è Ramadan? Sabbhâr. Manabi è Ramadan, bânnè coma sabbhâr dhâri parkara haram, tapè parkara halal sè bânnè bâktona, kaulâ bân ajunan sabbhâr. Samoghâ sadhâjâ sè hadir termasuk dhâri orèng-orèng sè bisa ajâgâ. Amin, Allahumma. Alhamdulillah, ka'dinto kèyaè ampon rabu sè ètè'-dântè', bhunten kaulâ ampon sajjhâm korang sakonè'. Dhâggi', yâ, èngghi nèka nyamana pas. Mon ta' pas, yâ kaulâ sè, èngghi pon sampèyan karo tinggal sanèka, kaulâ nyangko ta' lapar bi' sampèyan, jhâ' padâ lapar èngghi. Alhamdulillah nèka kèyaè ampon rabu, ngèrèng pas ngajhâk reng-sareng. Dan kaulâ saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.